Ӕмӕ кӕд Цӕгат Ирыстон фӕсарӕйнаг уазджыты зӕрдӕтӕ лхӕны, уӕд бынӕттон цӕрджытӕй афтӕ зӕгъӕн хъыгагӕн нӕй, уый Дзӕуджыхъӕуӕй куы адард уӕм, уӕд. Хӕххон хъӕуты цард раздӕримӕ абаргӕ зынгӕ аивта. Сабыргай афтид кӕнын райдыдтой. Уый ӕвдисӕнтӕ уын иу ӕмӕ дыууӕ хатты дӕнцӕгӕн нӕ хастам. Ныр бахӕццӕ стӕм Ӕрӕфы районы Уӕхъӕцы хъӕумӕ дӕр. Ныртӕккӕ уым ис ӕрмӕстдӕр ӕхсӕз хӕдзары. Рагӕй цы фарста тыхсын кӕны, адӕм хъӕутӕй цӕмӕ сыстынц ӕмӕ ног цӕрӕн бынӕттӕ агурӕг цӕмӕ цӕуынц, уымӕн ацы хатт дзуапп агурӕг араст нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Вахъӕц. Ирӕфы районы зӕронддӕр хъӕутӕй иу. Раздӕр дзы уыди 13 ӕмӕ 20 хӕдзары. Ныр та дзы цӕры дзӕвгар къаддӕр, ӕрмӕстдӕр ӕхсӕз хӕдзары. Хадаты Артур райгуырд ацы хъӕуы. Ам цӕры йӕ бинонтимӕ. Сӕ дыууӕ фырты алыгъдысты горӕтмӕ. Сӕ хъӕбулты хъӕбултӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг Уӕхъӕцы ӕрвитын бирӕ уарзынц. Алы сабаты дӕр ӕрцӕуынц сӕ баба ӕмӕ нанамӕ. Хадаты Артур куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ уарзон хъӕуӕй алидзынмӕ нӕ хъавы. Ес нин горӕти хӕдзӕрттӕ дӕр, фал уордӕмӕ ба нӕ. Ами мин хуарз ӕй, мӕ куст ами ӕй, уарзун хуӕнхтӕ, хуӕнхбӕстӕ, мӕ гъӕу, ма уой туххӕй ба цӕуӕн нӕййес. Хадаты Артур дары стурвос. Бацахсынц цыхтытӕ, уымӕй уӕлдай ма зӕххы куыст дӕр кӕнынц. Зайы сӕм картоф, уырыдзы ӕмӕ цӕхӕра. Уымӕй уӕлдай ма дарынц мыдыбындзытӕ, ис сӕм сӕхи мыд. Нӕлгоймаг ма ныртӕккӕ ӕмбырд кӕны ӕнӕниздзинадӕн пайда чи у, ахӕм кӕрдӕджытӕ. Фӕлӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Ӕз мӕхуӕдӕг национальный парки косун со дня уруссагау со дня основания, Хачибони уалдӕнгӕ дӕр. Вот фӕккустон начальник отдела туризма еуӕндӕс анзи, руба эколог. Е ма синхи дӕр хеуотемӕй ка ескӕми косуй, еуӕхӕн куститӕ. Нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсивӕд ам бирӕ нӕ фӕстиат кӕнынц. Хъӕуы сын куыст нӕй. Хынджылӕгӕй афтӕ фӕзӕгъынц, ӕрдзон газ куы бауадзой хъӕумӕ, уӕд ӕрыздӕхдзысты, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ Уӕхъӕцы цӕрджытӕ сӕхи хъаруйӕ иуварс кӕнынц ацы къуылымпыдзинад. Нӕма ес газ. Уӕдӕ зымӕджы куыд вӕййут? Сок делянкӕнӕн искӕнуй лесхоз, ма алке дууӕ, ӕртӕ машини ӕрбаласуй, ниссӕфадунцӕ ма пецтӕ. Хъӕуы ӕрдзон газы фарста иунӕг нӕу. Нӕй дзы дукани дӕр. Ӕмӕ ӕрмӕст Уӕхъӕц нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕгдӕр 13 хъӕуы дӕр. Кӕд Хадаты бинонтӕ фылдӕр сӕхи конд хойрагӕй пайда кӕнынц, уӕддӕр сӕ дуканимӕ алӕууын дӕр фӕхъӕуы. Тукӕнттӕ ба нӕййес 13 гъӕуемӕн. Ма скъолай уалдӕнгӕ ескӕмӕн заказ кӕнӕн, почти машинӕ дӕр нин заказ кӕнӕ дзоли ӕрбаласуй, уӕдта нӕхуӕдтӕ дӕр хеуотӕ ниууайӕн ма. Кӕд хъӕуы цы ӕхсӕз бинонтӕ цӕры, уыдон къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц, уӕддӕр цӕрынц хӕларӕй. Арӕх ӕрӕмбырд вӕййынц иумӕ. Ахӕм хуызы сӕ ӕрвылбоны куыстытӕй баулӕфынц. Хъараты Маринӕ, Хъозаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.